RM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta pochy rehe, opavave ñande pochy jepi, angaipa ag̃uiete oĩ pochýgui. Ñorairõ omoirũ pochýpe. Pochy ikatu vaípe opa, ñande pochy vaíramo ñande rogaygua térã ñande rapicha ndive. Pochy ojogua tata rendýpe sapy'aitépe ojapóta sarambi nañandepu'akáiramo hese. Efesios 4, 26, 27 pe he'i, Pende pochy anítei pejapo angaipa, anítei pytũ jepe pende pochyhápe, aña ani hag̃ua ipu'aka pende rehe. Ñandejára he'i ñandepu'akava'erãha pochy rehe. Tekotevẽ ñamombe'u upe pochy ñañandúva py'aguapy reheve. Eñembo'e Ñandejárape emombe'u chupe mba'e rehepa nde pochy. Ejerure chupe tanypytyvõ rehechakuaa hag̃ua mba'épa rejapova'erã. Ha'e omoĩta nde pype py'aguapy, nderovasáta ha ikatúta rehenonde'a hendive umi mba'e rehasáva nde rekovépe. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.